Hallo aula, woo jeit et? Dach, Wäakj 20, 50 Doag Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen, Oppgow fa de Fru. Mien Nomen es Utjefäa. Soo, de ieeschte Bibelvarsch fa dise Wäakj jeft wie Efeesa 4, Varsch 2. Met aule Deemoot un Saunftmoot, met Jeduld vedroacht eena dän aundren en de Leew. Hieet sikj daut nich scheen? Met Saunftmoot, Jeduld un Deemoot. Nich eenem hecha talen aus waut eena es. Nich stolt em Hoat sennen. Un soo de näakjste Varsch es dan Psalm 45, Varsch 5. Die mott daut en diene Majestät jlekjen, doawäajen bemieej die aulewäajen fa de Woarheit entostonen un fa daut Rajcht to strieden, dan woat diene rajchte Haunt Wunda utrechten. Näakjstens es Psalm 138, Varsch 6. Wan du, Har, uk huach bowen best, du kjikjst rauf un sitst de Jerinje, un von wiet auf kjanst du de Stolte. Wan ekj uk medden em Trubbel go, du bewoascht mien Läwen, du trakjst diene Haunt jäajen miene Fiend äare Oaja, met diene rajchte Haunt ratst du mie. De Har woat daut utrechten, waut hee fa mie jeplont haft. Diene truhoatje Leew, o Har, haft kjeen Enj. Veschmiet nich, waut diene Henj jeschaufen haben. Daut bät de Schriewa hia von Psalm bäden to Gott. Veschmiet nich, waut diene Henj jeschaufen haben. Dee meent sikj selfst. Veschmiet daut nich. Har Gott, hab Jeduld un Metleet met mie. Ekj sie soo schwoaläajich. Wan ekj uk medden em Trubbel go, du bewoascht mien Läwen. Soo Gott deit bie eenem sien Läwen bewoaren. Eena medden em Trubbel es, eena em Trubbel jeit. Gott deit eenem sien Läwen bewoaren. Un daut sajcht hia en Varsch 6: Du kjikjst rauf un sitst de Jerinje, un von wiet auf kjanst du de Stolte. De Jerinje es nich waut en wesse Sorten Kjleeda gonen, waut en ooltkolonische ooda reinlandsche ooda waut en Kjleeda gonen, waut dietsch jemoakt sent. Daut meent nich jerinj. De Bibel rät kjeenmol von Kjleeda jerinj. Dee rät von, wie sellen ons auntrakjen, soo aules bedakjt es. Äwent lat Gott daut opp ons, woo wie daut woaren doonen, woo wie ons de Kjleeda moaken doonen. Wäajen hee sajcht, hee haft sien Jeist en eenem sien Hoat nenn, wie woaren daut aul bewiesen, woo wie am jehuarsom sent. Jerinj es jerinj em Hoat. Woo deit eena aundre behaundlen? Deit eena soo denkjen, oh jo, wan jane uk bloos soo deeden aus ekj daut deed, na, oba du motst daut nich emma soo stonen, motst daut soo dit doonen aus ekj deed, dan woascht nich soo väl Trubbel haben. Un wie jleewen, daut wie aus dietsche Menschen, aus wie jelieet sent, wie daut baste sent, daut wie daut haben, daut wie daut doonen, daut es aules gaunz bäta aus aule aundre Menschen. Daut stalt et. Wie aus dietsche Menschen sent nich bäta aus aule aundre Menschen. Dus wie sent uk Fleesch. Wie sent von dänselwjen Gott jemoakt aus aule aundre Menschen. Un wie haben krakjt de Trubbels un krakjt de Sinden. Menschen sent es aulawäajen äwareen. Na, jieda Mensch haft veschiedne Sinden, wua hee met kjamfen deit, wäajen de Mensch es veschieden. Oba kjamfen doo wie aula met wesse Sinden. Vollkomen woa wie mol sennen, wan wie kjennen bie Jesus sennen aun jan Dach. Oba hee deit ons nu aul heilich nanen. Hee haft ons nu aul sienen Heiljen Jeist jejäft. Daut es wäajen waut hee ons heilich nant. Nich wäajen wie sent, wäajen hee es, wäajen dän Jeist, waut hee ons jejäft haft. Un wan hee ons nu seenen deit, hee sitt daut Bloot. Daut Sind es bedakjt. Hee sitt daut Bloot. Un hee es soo, hee helt soo lang ut, om ons lieren. Oh, wie Menschen sent schwoaläajich. Wan eena deit daut äwaläsen von Moses, woo de Israeliten deed derch daut Mäa un dan derch de Wiltnis leiden. Un dan froagen dee no Fleesch toom äten, no Broot toom äten, dan grunzten dee wada, un grunzten dee wada, un denkjen aulsoo, Maun, waut fa een aufjestonen Volkj es daut oba nich. Woo grunz wie? Wie doonen krakjt soo. Denkjen aulsoo, dee haben daut doa aula jeseenen, dee haben daut jeseenen, woo aul dee miracles, aul dee Wundasch un daut Mäa doa oppjinkj, wan wie uk soon Wunda aula seenen deeden, dan wie wudden nich soo grunzen. Oba woo väl Wundasch see wie nu nich bie dise Doag? I mean, denkj mol aun, daut es een miracle, daut es een butajeweenlichet Wunda, een Mensch kaun bie dän Punkt komen, wua dee sikj selfst kaun seenen un sajen, hey, mie fält opp irjent een Rada. Un wan dee ieescht wada jebuaren woat, es daut auleen es een miracle, daut es een Wunda. Een Mensch kaun en dise diestre, dunkle Welt wada jebuaren woaren. Daut es een Wunda. Soo väl Diestret un Schwienschet un Beeset aus waut doa nich aul jeit en dise Welt. Mensch daut enseenen kaun, Mensch daut jleewen kaun, daut es een sea grootet Wunda. Un een sea scheenet Wunda. Aus wie Menschen, wie doonen noch krakjt soo sea grunzen aus waut de Israeliten ieescht emol deeden. Krakjt soo ontofräd, beschuljen Gott met aules. Wie sent nich bäta un nich kluaka aus waut dee dan wieren. Yes, wie haben de Dinja nu aul deel aundasch aus waut dee daut ieescht emol hauden, oba wan et kjemt to Sinden un aul soont, daut wieren dan fleeschelje Menschen, sent vondoag aula noch fleeschelje Menschen. Staumen aula von Adam un Eva, daut sent de gaunz ieeschte Elren waut doa wieren. Soo, näakjste Varsch, wua wie nu dan gonen, 1. Timotäus 6, Varsch 11. Oba du, Gottesmensch, kjleew ut von soont, joag oba no de Jerajchtichkjeit, de Jettlichkjeit, dän Gloowen, de Leew, de Jeduld, de Saunftmoot. Kjamf dän gooden Kaumf. Vom Gloowen jrip daut eewje Läwen. Kjamf dän gooden Kaumf. Kjamfen doo wie hia aula opp dise Welt. Soo, woa wie dän gooden Kaumf kjamfen. Dän gooden Kaumf. Kaumf, kaumfen. Jriep daut eewje Läwen, wuatoo du uk beroopen best. Un bekjant hast een goodet Bekjantnis ver väle Zeijen. Soo du, Fru, waut dit Video horchen deist, du best een wadajebuarna Christ, du nanst die een Christ. Du hast daut Licht. Kjamf dän gooden Kaumf vom Gloowen. Hool aun dän Gloowen aun Jesus Christus auleen, un hee auleen es de Rada. Un derch am auleen kjenn wie gaunz frie jemoakt woaren von aule Trubbels un Sinden hia opp dise Welt. Un hee halpt ons gaunz bat Enj too. Jriep daut eewje Läwen. Bekjant, wuatoo du uk beroopen best. Du best beroopen doatoo, leewe Fru. Gott haft die jeroopt. Nemm daut aun un sie am jehuarsom. Bäd am, die to leiden, die to wiesen, die to halpen staunthauft bliewen aun de Woarheit von de Schreft, waut de Bibel sajen deit. Läs de Bibel. Horch doa no. Sinj de Schreft. Daut deit eenem sien Jeist oppmuntren, wan eena kaun sinjen. Jo, Gott haft Spell jemoakt. Nich daut weltliche Spell. Hee haft daut aundre, werkjliche Spell jemoakt. Hee haft daut Jesank jemoakt. I guess wie nanen daut Spell, daut Jesank, wie Dietsche. Jesank, sinjen. Daut haft Gott jemoakt. Yes, Soton vedreit daut aula. Aul daut scheenste, gaunz baste, waut et jeft, seksuellen Ehestaunt. Daut haft Gott enjefieet. Daut haft Gott jemoakt. Un daut es sea goot un sea heilich tweschen een Maun un siene Fru, waut doa befriet sent. Un daut, un dan de sinjen es eent von de, waut Soton gaunz dollste met schauft, Menschen to vedreien. Daut beides. Sea väl Frues woat von kjlien aun jelieet, daut es seksuell, es schwienschet, äakjeljet, daut schlajcht, daut es nich. Daut mott em Ehestaunt un daut es de eensje Städ, wua et jehieet. Oba daut es sea rein un heilich. Gott muak daut. Nich Soton. Soton prooft daut to vedreien un to vedoawen un to schlajchtet to brucken. Jleew Gott un waut hee sajen deit. Dan nu 1. Petrus 3, Varsch 15 gonen. Oba heilicht dän Harn Gott en june Hoaten, un siet emma reed, junt to veteidjen to eenem jiedren, dee Grunt fodat äwa de Hopninj, dee en junt es, met Saunftmoot un Forcht. rajchte Wuat Gottesforcht. Gottesforcht, soone waut eenem Hopninj brinjen deit. You know, Gottesforcht moakt eenem jehuarsom sennen. Oba Gottesforcht haft nich Angst fa Menschen. Gott haft de Menschen aula jemoakt. Daut es Gottesforcht. Nich, oh, waut woaren de Menschen denkjen. Daut es Sind. Daut es oajch. De Menschen kjennen denkjen waut dee wellen. Daut es aula doa. Daut woa wie nich opp ons selfst nämen. De Menschen, dee kjennen nich, haben nich aul daut Vestentnis von en eenem sien Läwen waut doa aunjeit. Wan Gott sajcht, wie sellen am jehuarsom sennen met een leewen Fru, Hushoola sennen, de Kjinja rajcht belieren, flietich sennen doamet, soo daut jie hia tus schoolen, wan daut eena sikj feelt, Gott haft eenem doatoo beroopen, dan daut doonen. Waut emma daut es, Gott eenem beroopen haft, eenem sien Maun to leewen, dän respakjten. You know, meistens, wua eena wudd väl, väl waut sikj met Frues wudden to eenem fonnich bestalen, es wan eenem sien Maun Ieacht jäwen deit, like, goot ieren deit. Oh, dee ieescht dän to sea. Waut fa eene Leew velang wie von eenem sien Maun? Un wie ons bloos emma de Wäa un de fonnich oppstalen, woo jleew wie jemols, woa wie werkjlich de Leew kjrieen von eenem sien Maun? Yes, Gott haft dän daut Jeboot jejäft, daut dee saul, oba vedeent hab wie ons daut nich. Un echte Leew jeit nich to vedeenen, dee mott friewellich jejäft. Krakjt soo uk du, Fru. Respekt motst du friewellich jäwen. Daut es een Ziel, waut du selfst motst moaken, un daut es een Zielpunkt, waut du selfst motst die selfst aunstalen. Okay. Yes, de aundre doonen nich, oba ekj woa jehuarsom sennen. Miene Jehuarsomstaup haft nuscht to doonen met een aundren Mensch siene, daut haft met mie to doonen un met Gott. Un daut es aules. Kjeena doatweschen, bloos Gott un mie. Doa es bloos een Gott. Un hee deit ons beroopen, am siene Noostaupen notofoljen. Ekj woa nich väl mea Bibelvarschen äwaläsen vondoag. Soo, ekj well junt bloos aul Moot toospräakjen. Got de Fäa wajch en jun Läwen. Hieet opp met forchten, waut woaren de Menschen denkjen. Daut halpt nich. Forcht kjemt vom Soton. Waut steit en de Bibel, sajcht, Forcht es een Jeist. Un de Jeist es nich von Gott. Gottesforcht es sea schwoa to finjen opp dise Welt. Sea weinich Menschen haben opp iernst Gottesforcht fa Gott. Un ekj räd nich von Doodesforcht, wan see Angst haben von stoawen. Daut es nich Gottesforcht. Daut es Menschenforcht. Un daut es Angst haben vom Doot. Ekj meen, Gottesforcht es eene Forcht, waut eenem moakt jehuarsom sennen, waut eenem Fräd brinjt. Läwenda Gott brinjt eenem Fräd, Freid, Moot, Toospräakjunk, Leew un bloos groote Tofrädenheit. Daut es aules fa vondoag. Välmol dankscheen. Gottes Säajen met junt aula.